Hari urubanza ruregwamo Sankara na bagenzi be, harimo na Rusesabagina. Ubushinjacyaha bwifuje ko hari amakuru w'aho urukiko bumvaga waba umutangabuhamya ku birebana n'uburyo Rusesabagina yageze mu Rwanda, ariko urukiko rwasanze waruha amakuru kubera impamvu urukiko rwagaragaje, uzazisoma mu cyemezo. Ni kuri iyo mpamvu tugusaba rero kugira ngo dusobanurire mu magambo arambuye uburyo Rusesabagina yageze hano mu Rwanda. Birumvikana? Murakoze, Monsieur le Président. Ku birebana n'amakuru mudusabye gutanga, dushaka kuyatanga, mais birasaba yuko umuntu atangura kugira ngo avuga étape par étape: twamenyanye gute, twahuye ryari, twazanye gute, ni iyihe mvo yabinteye. Mubinyemere nuko nobisobanura. Turabikwemerera rwose, ntayo niyo makuru urukiko rukeneye, nayo mpamvu twifuje ko waruha amakuru. Urakoze, Monsieur le Uze Président. kuvuga cyane, wegere mikoro, noneho unavuga ugenda gahoro kugira ngo umwanditsi wacu ashobore kubyandika. Umwanya turawuguhaye. Murakoze, Monsieur le Président. Nk'uko nababwiye, nitwa Constantin Niyomwungere, ndi évêque, canke mu Kinyarwanda ngira ngo ni musenyeri. Namenyanye na Paul Rusesabagina muri 2017, tumenyanyinira mu Bubirigi, duhuje n'umuntu yari umugenzi twavugana. Umunsi duhura nawe, ngira ngo nawe ari ngaha, twaraganiriye, uwo mugenzi wacu araduprésenta, aravuga ati: "Uyu n'uyu," ahera kuri jewe, hama asozera kuri k'uyu mushinga ntahe Rusesabagina, hama ambwira imvo itumye ampamagara ngo duhure nawe. Paul afata ijambo, ambwira ibibazo afise, asobanura projet yiwe yuko ari perezida wa parti politique yitwa MRCD yo muri opposition, ambarira ko afise na groupe armé yitwa FRN. Nyuma yaha tumaze kuyaga, arambariye atariko je bambariye ko uri musenyeri kandi ukorera muri Pays des Grands Lacs, mu karere k'ibiyaga bigari, ati ushobora kuba wo dufasha, wo mfasha ukanshira en contact n'indongozi z'i Burundi. Ndafise ibyifuzo, ndifuza kuba hari facilité bashobora kuba bumfasha. Bon, mbwira na mugenzi we, ndabari ati kuri jewe ntabyo noshobora, mugabo nshobora kurondera undi muntu nobahuza, mubwira ico cifuzo, akaba yo peut-être yozogira icyo abafasha. Bon, mu minsi mikeya namuhuje n'umuntu. Ese ubwo muhura bwa mbere hari nka ryari? Hari 2017, mais ntabwo nibuka ukwezi. Igihe cyarabaye, ndamuhuza n'uwo muntu. Umuntu nifuza kumuhuza nawe yakora muri ambasade bo kugira ngo baganire, kuko je ntabwo nari kuronka akazi nkora n'ibyo njejwe ntaho bihurira n'ibintu bya politike. Namuhuje nawe rero, nyuma y'iminsi mikeya twabandanyije mvugana, jewe navugana na Paul, tukavugana kuri WhatsApp duhamagaranye, canke tukavugana twandikiranye. Eka mbere naragiye ni muhiri wiwe inshuro zigera hafi kuri zibiri. Umunsi rero haza kubanza gusoma kuri internet. Nakunda kumva amakuru muri BBC, nza kumva amakuru ko mu Rwanda hari ibintu byabaye, abantu bapfuye, ariko numva bavuzemwo MRCD, bavugamwo na FRN. Canandikira, mbona n'ibindi bintu, ama message, urabona abantu ba mu ma groupe. Canandikira ka message gatoya, ndakandikira uyu mushinga ntahe Paul Rusesabagina, ndabaza ati: "Mbega ibi bintu, ataba abahungu, ataba bakoze ibi bintu, niba abantu biwawe?" Rusesabagina aransubiza ati: "Ego." Numva ngize ubwoba en tant qu'évêque, kumbi navugana n'umuntu ameze gutya, numva biragoye, biranyanka mu nda. Noneho ndamuhamagara jewe, mvugana nawe, ndamubaza ati: "Mbe Rusesa," ati, "wambariye ataba abantu bawe nibo bakoze bino?" Arambwira ati: "Oya," ati, "reka, reka, reka," ati, "Musenyeri," ati, "ibintu biragoye," ati, "ikimbabaje ntabwo ari uko abantu bapfuye," ati, "ikimbabaje ni ukubona babica, hama uwitwa Sankara atakaja ku iradiyo, atakavuga, akabyemanga, akavuga ko aribo babikoze." Ndamubaza ati: "None wumva byogenda gute?" Ati: "Nibo babikoze nyine, nta mpamvu atobivuga." Arambarira ati: "Jewe," ati, "uko nabyumva, bari kubikora nyuma yaho bakinumira, byaba ngombwa tugatangaza muri za réseaux sociaux ko ari indongozi zo mu Rwanda zabikoze, tukabibashira ko," ati, "ibyo bifasirita mu rwego rwo kwankisha abanyagihugu intwaro." Ako kantu duhuye, numvise ako kantu katumye mba très choqué, ndababara cyane mu mutima, numva biragoye, ntangura kumva ko ikintu nokora cyose kugira ngo nkupe contact hamwe n'uyu mushinga ntahe. Ati: "Kubera iki?" Ijambo ryambabaje, ryangoye mu mutima, na n'uno munsi ryanteye igikomere. Bwari ubwa mbere numvise ko umuntu ushobora kumubarira yuko, kumubaza ati: "Aba bapfuye?" Ati: "Ego, nije, ni twebwe twabikoze." Ati: "None kubera iki mwabikoze, mukica abanyagihugu bimeze uku nuku?" Akambarira ati: "Jewe ibyo ntabwo ari byo bimbabaje," ati, "kimbabaje nuko umuntu yitwa Sankara, porte parole wacu, yagiye kw'iradiyo akabivuga, akemera ko ari twebwe twabikoze." Ati: "Yari kuvuga ibindi, ntayemere ibyo bintu." Jewe rero nabaye choqué en tant qu'évêque, nasigiwe kubwira abantu ubutumwa bwiza, ntasigiwe gutwara abantu mu bintu nk'ibyo, kandi mporana umutima w'imbabazi. Naragerageje uburyo byose, ndabwihorera, tubanda tuvugana nawe, ariko mba intéressé kugira ngo nkurikirane uwo muntu ninde. Ubwo nyuma mwakomeje muvugana nanone kuri WhatsApp cyangwa no kuri telefone? Twaravuganye, mais gahoro gashoboka, kuko nagize ikibazo cyo mu mutima, numva ndababaye cyane kubera iki Imana yemeye ko mpura n'umuntu nk'uyu. Kuko ikintu cyantangaje, kugira parti politique na ibyo ntibisanzwe, ariko kumva umuntu ndamubarira ati: "Kubera iki mwakoze ibi? Abantu bapfuye, byagenze gutya?" Ati: "Icyo si cyo kibazo jewe mfise," ati, "bimbabaje ni ukuba bapfuye, Sankara akabyemera, akamera ko ari we wabikoze." Aho naciye mbona yuko umutima wanje n'umutima wiwe ari ibintu bibiri bitandukanye. Ndastopa, ndeka kuvugana nawe. Rimwe na rimwe yanyandikira nkamusubiza n'ibindi, kuko jewe ntabwo ndi umunyepolitike, nta nubwo nari intéressé kuri ibyo. Byatumye mfata umwanya ukomeye wo kumumenya no kumwiga, ariko ndabistopa. Inje rero mu Rwanda muri naje 2019, ariko mu minsi ya Bonane na Noel, ndi hafi kugenda, hari mu kwezi kwa kabiri, ngira ngo mu mare 27, 27 gutyo, sinibuka neza, murantunga ni ntavuga amatariki neza, byose ngo ndabirebe, ariko hari mu kwezi kwa kabiri. Bo barampama, numva telefone irampamagara. Uwo muntu ambwira amazina, nari ndi ngaha ndiko nditegura gutaha, ambwira amazina yiwe, ntiyambwira ko ari umuntu wo muri RIB. Arambara ati ndagomba ndagufitiye ubutumwa ngomba kugutuma, ati hari umugenzi wanje ari hariya, ati kandi bambariye ko ugiye kuva gusubira hejuru. Yabanje arambaza ati niwe kanaka tego, ati bimeze gute? Ndamubarira ati none wonyemerera nkaguha ibintu unjanira, ngenda jewe ngiye kumwitaba. Arambarira ati ndamusange ahantu, kuko nari mfise umwanya ngira ngo notanga ibisobanuro bigoye, nagiye ngiye kumwitaba kugira ngo ati mbabarira tuze ndaguha akantu uce wibandanyiriza. Nabigenjeje gutyo, mbwira umushoferi ndamuhara ati tugende, hari umuntu sindamuzi ariko ampa ako kantu agomba kuntuma nzomujanira ku muntu wiwe, kuko yambara ko ampa na adresse n'ibindi, nashika i Buruseli nkabimuha. Nkigera ngaho mbona abagabo bavuye mu modoka, afashe ntuza arambwira ati gutya, anyereka carte, arambwira ati turakurondera. Ndavuga ati none ntiwari umpamagaye ngo ndagutume? Ati turakurondera, ati hari ahantu tugiye. Numva ngize ubwoba, anjana ahantu kumbe ni muri RIB. Uwo mugabo banshitse ahantu bambaza ibibazo byinshi, mu byo bambajije by'uyu mushinga ntahe Paul Rusesabagina. Barambariye ati dore ibimenyetso, ati turabona yuko uzuvugana nawe. Ntabwo nabihakanye, narabyemeye, ndababarira ko mvugana nawe kenshi, ati rimwe na rimwe eka mbere ndi ngaho no muri RIB barambajije ati mbe ushobora kumuhamagara? Naciye ndamuhamagara ndi ngaho nyene muri RIB, ashobora kuba atarabimenye, arambaza amakuru ni meza, ndamubaza uri hehe? Arambarira ati ndi muri Amerika. Bo numva ni ikintu kintangaje ku mutima wanje kumva mpamagawe n'abantu, ariko noneho baza kuntwara ku munsi ukurikira, haza umugabo na nubu niwe nagumanye mvugana nawe, bamwita murantunga ndibuka izina rimwe, bamwita Michel, na nubu niwe nabandanyije mvugana nawe, aranyandikisha ambaza, arambarira ati rero ngaha uhahagaze kubera ko baragukeka yuko wowe ukorana n'imitwe y'iterabwoba. Jewe naguye mu gahundwe kumva musenyeri nshobora kuregwa ibintu by'iterabwoba, naguye mu gahundwe numva ndababaye, ndabwira ateka ati bandanya, ati anyereka ibimenyetso, ankoresha ibintu yavuze narabyandika, ibintu nagiye mvuga akabyandika, ndamusobanurira ijambo kurindi, ambaza igihe nahuye na Paul Rusesabagina, aranasobanurira yuko afise parti, ati mbega urabizi? Ati ndabizi. Ati urabizi ko anafise niyo bita FRN? Ati urabizi? Ati yego je ndabizi. Byose amaze kunsobanurira arambwira ati rero birerekana yuko uvugana nawe n'ibindi. Jewe natanze tous les preuves, ibimenyetso byose vyerekana yuko jewe na Rusesabagina nta bintu byo gukorana ibyo bintu. Ati none waramenye ko abantu bapfuye? Ati narabimenye ko bapfuye, ndababarira nawe ivyo yansubije. Ati kandi kuva uwo munsi narastopye contact zanje hagati nawe, tuvugana gakeya bishoboka. Ndavyakira gutyo. Nyuma y'umunsi umwe, iminsi ibiri, bakaza bakongera bakambaza, ndabaha ibimenyetso byose bishoboka, ndabereka ama projet atandukanye nkora muri Afrika, ndabereka ko ivyo nakoze ngaha n'ibindi ndiko ndakora, ndabereka ko iyo nza kuba jewe hari ibintu nzi kuri ico kintu ntari kurira indege ngo nzi ngaha mu Rwanda, kandi nzi yuko nakoze ibara. Ati ivyo bintu sinari kubikora, ndabaha ibimenyetso byose. Nyuma y'imisi 5 uwo mugabo yitwa Michel araza arambaza ati none tukuretse ukidegembya vyogenda gute, wokora iki? Ndavuga ati banyakubahwa nimwandeka je nkidegembya nca mfunga contact zose nuriya mushinga ntahe Rusesabagina. Arambarira toya, ati ntabwo ufunga contact, ati twatahuye ibyawe, ati ahubwo uzoza ukurikirana umenye neza ntituzosubire guhura n'ingorane, ati bibaye byiza. Ati wobananye ukavugana nawe kugira nihagira ikintu ubona kidasanzwe kindi uzotubarire. Ndabwira atego, ariko numva biragoye. Guhera uwo munsi natanguye kumukorera ko umurango nijoro, nkamubaza ibyo nkwiriye kumubaza, ariko numva afise ikintu kimbabaje mu mutima. Nsubiye inyuma gatoya muri RIB banyeretse imfubyi, abana babaye imfubyi kubera abo basirikare biwe, banyereka abapfakazi, banyereka ifoto z'imiduga yahiye, banyereka ibintu byinshi cyane. Numva ndababaye cyane, numva mbaye déçu kuba naragize contact n'uwo muntu, kandi mu mateka buzima bwanje sinari bwahure n'umuntu ameze gutyo, cyane cyane mpure n'umuntu yishimira ko abantu bapfuye. Ibyo jewe ntabwo nari bwahure nabyo. Nyuma y'iminsi mikeya rero, murabyumva, niho Paul Rusesabagina yambwiye yuko agomba gukora uruzinduko mu Burundi, kuko twabandanije tuvugana nawe, aransaba, arambwira ngo mbe twozojana, kandi hari no mu bihe bya corona n'ibihe bigoye. Bon, ndamubwira ati ndafise akazi kenshi. Icyo gihe jewe nari muri Kenya, ntabwo nari muri Europe. Ndamubwira ati je mfise akazi kenshi, mais igihe cyose wobyifuza nzokwiyumvira, ninabona noba disponible nzoguherekeza, nzoreba ukuntu tujana. Hama nyuma muri ako kanya nyumva iyo nkuru, je icyo nakoze narahamagaye, mpamagara Michel. Nabwiye Michel, ndamubaza: Michel, wa mugabo, reka ndabibutse, uwo Michel ni wa wundi yankoresheje za nzandiko zo muri RIB. Michel, wa mutama, ni nuko namubwiye ati wa mutama aragomba kuja mu Burundi, ati kandi ikintu yansavye yuko nozomuherekeza. Ubwo hari ryari? Hari mu mwaka wa 2020, mu kwezi hagati y'ukwezi kw'indwi n'ukwezi k'umunani ngaho. Et puis abisaba, ndamubarira ibyo bambwiye, ati nivyo, atagiye kuja i Burundi, atego atajanywe n'iki, afisiye zihe projets, ati menya neza. Ntangura kumukorerako, ndamubaza ati none bimeze gute, utegura urugendo rwawe rw'i Burundi gute, uzojayo gute, ubyifuza gute? Ambwira ingorane nyinshi ngo parti yiwe yagize, anambwira n'ingorane abasoda biwe bafise, yuko ngo abari muri Kongo benshi bafashwe, abasigaye bagahunga baja muri Sud Kivu, hari n'abagiye mu Burundi. Ambarira yuko n'uburongozi bwabo butakwiye, bufise ingorane, badahuza. Abimbwira byose, amakuru yose nari nkeneye kumukurako ndayabwira Michel, ndamubwira ukuntu bimeze. Bo Michel aranyemerera, arambwira atego muzojane, ariko umutima wanje, ndabivuga imbere y'amakungu namwe ubwanyu, umutima wanje kumva naragize ingorane gusa yo kuvugana nawe, bikaba bituma nohamagagwa ahantu mu mateka yanje ntari bwahamagagwe, no muri polisi canke n'ahandi, nkaba noneho uyu muntu wo muri RIB ambariye ati ndaguhaye permission canke uburenganzira, nukuri nta ngorane, uzomukurikirane, uzomenye ibyiwe, uzomuherekeze. Numvise ngize ikibazo. Ubu nimba jewe communication yarabaye kuvugana n'umuntu nkahagarikwa iminsi 5 nka musenyeri, ubu noneho ndamutse mpuye n'iyindi ngorane yitwa ko naherekeje umuntu agiye kureba abasirikare, bizogenda gute? Nyuma y'iminsi mikeya naramwandikiye, ndamubarira ati jewe ndumva ivyo bintu bigoye vraiment. Ati niho natanguye kumupropoza rero. Wandikira Michel? Michel, aho niho natanguye gutangura kumupropoza kuri iyo étape nari nshitseko. Aho niho namubariye ijambo ntashobora kwihakana, namajira ati no Michel, basi nta kuntu vraiment uyu muntu uko mwanyere, nta kuntu uyu muntu kweri, kuko nabandanyije en tant que umukozi w'Imana. Bibiliya iratubwira ngo uwuzi gukora ibyiza ntabikore bimubera icaha, kandi nkabanzi yuko kwicana ari bibi. Michel, basi uyu muntu ntabwo mwokora ibishoboka, nyemera basi ndabafasha, canke mvugane no mu Burundi, ndewo nobwira mu Burundi, canke mbe novugana, nta kintu mwokora basi kugira afashwe ashikirizwe ubutungane. Ni jewe nazanye ikiyumviro cyo kubwira Michel ibirebana no kuba Rusesabagina yoza. Arambaza ati mbe kubera iki Bishop? Ndamubwira ati jewe umutima wanje warababaye, ati niyo nsenga, ati kuva menya ry'amakuru mumpagarika sinjya sindyama, mpora mbona ifoto y'abana barira b'imfubyi, ati ibyo bintu byanteye akabonge kadasanzwe, ati jewe bo dutangura gutegura gutyo. Arambaza ati none we wumva byogenda gute? Ati jewe rero, ati numva no mukorera ko bikwiye, kuko hako umugabo abimbwa yobimva. Arambaza ati uzobishobora wenyene, bizogenda gute? Ati binyemerere, ati icyo nzogusaba umfashe uzokimfashemo. Uwo mugabo Mike Michel nza kuganira na Rusesabagina, ndabaza ati mbe urifuza kuzogenda ryari? Arabimbwira, arambarira ati ariko ndafise ingorane yo gushika i Bujumbura, ati kubera ko kugenda n'indege zisanzwe ndiriska, kubera ko mu Rwanda abantu batumye ibi byo sinzi uko babivuga, ya maretre yo gufata umuntu, mandat d'arrêt, aha yuko hari mandat d'arrêt kuri we, agiye muri izi modoka z'abantu ashobora kugira ikibazo mu buzima bwiwe. Uyu mushinga ntahe yatinya mu modoka cyangwa sa agiye mu modoka z'abantu, agiye mu ndege, yego, ko ashobora kugira surtout indege z'abanyagihugu bagendamwo bose, ko ashobora kugira ingorane. Bo mara kumenya yuko icyo kibazo ari uko kiri. En fait 90% y'ivyampaye gukora ivyo nakoze nza kubabarira, hafi 90% niwe yampaye ubushobozi. Undi yampaye ubushobozi Paul Rusesabagina, yampaye kumumenya neza, ama kumenya imigambi yiwe yose afise, ndamumenya neza, menya uwo ari we, menya Imana iri muri jewe, menya n'imigambi yiwe, bituma vraiment mfata decision yo kuba nokora ibikorwa nakoze. Nyuma yaho rero aza kumbwira yuko bimugoye kugenda n'imodoka n'indege iri muri abo bantu. Aho niho nahereye ntangura projet, ndabibwira Mike, ndamubwira ati de toutes les façons napfa nokira. Mike cyangwa Michel? Plutôt Michel. De toutes les façons napfa nokira, ndafise intimba en tant que musenyeri, natanguye ubuzima neza, ntabwo nifuza kuzosoza nabi. Uyu mugabo ni ngombwa ndamushire nkora ibishoka byose azoboneke mu butungane. Ndamwandikira ndamubwira ati urifuza ko wifuza indege, ati ndamubarira yuko byoshoboka ko yoboneka, ariko ahongiye mvuga mu ncamake kugira sindabatevye, ndababarira ko byoshoboka, ndamubarira ko byoshoboka, ndamubesha, ndamubarira ati indongozi zo mu Burundi ati zarebye zemeye yuko hari abantu bemeye ko bokurihira indege, ariko jewe n'umutima wanje n'uwunyumva nta ndongozi y'u Burundi kubirebana na Rusesabagina na jewe, nta ndongozi yo mu Burundi nigeze mvugana nayo kuri icyo kintu, nta ndongozi y'u Burundi nigeze mvugana nayo. Nkuko yobyiyumvira ndabivuga yumva kuri icyo kintu, kubera intimba nyinshi nari mfise muri jewe yo kubona ibyo bintu bakoze banyeretse muri RIB nayo marira y'abana, kandi nk'umuntu w'Imana ndaransenga, naravuze ati reka ndabikore. Ndamubarira, arambwira ati ati bemeye, ati bemeye. Nkora operation yose nkuko yari ikwiriye mu majambo, mu bikorwa. Umugabo yari yishimiye cyane yuko agiye kubonana n'abantu biwe, ambwira mubazo bonana nabo, sinzi ko ari ngombwa ngo uno munsi ndabababwire, ariko yambwira ko azobonana n'abashefu biwe ba Ba groupe ya rébellion ya FLN. Bon, ndabyumva, ariko ibyo jewe umutima wanje ntabwo nabyitako. Umutima wanje wari wamaze gutwagwa no gukora opération yo kumuzana. Byansabye ubwenge bwinshi n'ingufu nyinshi no kurara amajoro mpagaritse umutima, ariko mbwira Imana, nsenga mu mutima. Ndashima Imana kuko niyo nasenga, ndayibwira ati: "Imana, nyobora, mfasha uyu muntu umunsi umwe ninamushikana imbere y'ubutungane kubera izi mpamvu, Uhoraho nzogushima." Nuko ndahaguruka, igihe kiragera, ndamuporopoza, ndamubaza ati: "None ko indege yabonetse, wifuza ko woca hehe? Urifuza ko woca muri Aziya canke muri Europe?" Arambarira ati: "Wibuke ko ntashobora kuja muri Europe, ndafise ubwoba bwo kuja muri Europe kubera ko abantu bo mu Rwanda." Ntiyasobanuro y'abari bariko, ashobore kuba ari abantu bo mu butungane, ngo bagiye bakorana n'indongozi zo mu Bubirigi, abapolisi n'ubutungane bwaho, baja muhiri wiwe ko hasopa. Arambwira ati: "Contact nabonye bakorana nabo, ukuntu bahuje, ndatinya ko nshobora kugenda hariya kuko u Rwanda rwashizeho mandat, bakaba bumfata." Ati: "Icyo kintu vraiment," ati, "ndagitinya." Ndamusaba ati: "None mu Budage naho nta ngorane?" Arambwira ati: "Ah," ati, "ibihugu byo muri Europe," ati, "bireke." Ndamubaza muri Kenya kuko niho narindi. Arambwira ati: "Muri Kenya nabyo," ati, "ibihugu byo muri Afurika ndabitinya." Niwe yaporopoje i Dubai. Arambwira ati: "Dubai sawa." Namubwiye muri Aziya, ndamuhinge abari wa propose ahitamwe muri Dubai. Arambwira ati: "Muri Dubai ni Ubwo sawa." Mwavuganaga ibyo byose, wowe wari muri Kenya? Je nari muri Kenya. We yari he? We yari muri Amerika, ego. Arambwira ati ahubwo aho ni sawa, aho i Dubai ni heza. Ati: "Nigeze no kujayo inshuro nyinshi." Ati: "Aho ni sawa." Dutegura umunsi rero, ibintu bimaze kugera ahantu bikwiye kugera, mpamagara Mike, ndamubwira ko yambariye ko tuzohurira i Dubai, ari i Dubai azoza. Ndamubwira ati: "Kugira ndebe yuko ari byo, ndungikira tike y'indege." Arayindugikira, réservation. Ndamubwira ati: "Ndungikira ukuntu byose." Normalement kuri we ivyo nabikora azi ko agiye i Burundi mu kazi kiwe, ndamufashije kuronka uburyo bwo kuja i Burundi mu kazi kiwe, ariko jewe mu mutima wanje numva ari ahantu ndamutwaye, ntamushiriye abicanyi, ntamushiriye ahantu agiye, ndamushiriye ubutungane, kandi ndabikoreye kubera bijya byose nababwiye byo kumuhagarika umutima, kumva umuntu w'inshuti andesovye, kandi n'ijambo yambwiye ngo ntaco bimutwaye kumva abantu bapfuye. Ndabwira Mike, andungikira copie ya telefone, plutôt ya passeport, andungikira na copie ya tike y'indege yo kuva muri Amerika kugera i Dubai, ananyereka ko yishuye iyo copie. Ikintu nakoze, nabwiye Mike, ndabwira ati: "Mike, waranyemereye ko womfasha." Kuko iryo zina rya Mike Je ne sais pas, Michel. Kugaruka. Michel, okay, Michel ngira ngo, Michel ngira ngo mu Cyongereza ni Mike ngira ngo. Voilà, j'espère, ah, ndibaza ko ari uko. Rero ndamubwira: "Michel, écoute, reba umugabo narabimurungikiye." Arambwira ati: "Nibyo." Ati: "Ariko wewe twogira." Yari afise impungenge nyinshi. Ndamubwira ati: "Je ntugirire imbabazi rimwe gusa mu buzima, shobora kuba hari intege nkeya nagize, ibintu bitagenze neza, ariko Imana irampa imbabazi, ibintu bigende neza, ntutinye." Bo arambwira ati: "Rero isaha iyi n'iyi, umwanya uyu n'uyu, igihe cyose uzo," ati, "nzokubwira yuko indege yoboneka." Naragiye jewe ndamubwira ati: "Ndagutanga kugira ngo uzohansange." Ndagenda mbere yiwe mvuye muri Kenya, nshobora kuba narahamaze iminsi 2 kugira ndebe aho hantu uko hameze. Jewe bwari n'ubwa mbere jewe ndahagera. Paul, igihe kigeze cyo kuza, naragiye ku kibuga cy'indege. Ndamwakira, narondeye imodoka nziza cyane, ndagenda ndamwakira, ndamufatira ntuze ziwe, tugenda tuganira tuyaga. Paul ndamujyana kuri hoteli. Hoteli ni jewe nayiguze, nayishuye. Subira kuri mikoro. Yego, ati hoteli ni jewe nayishuye, ndamujyana kuri hoteli, nari ndi hejuru nawe ari hasi. Muri hoteli ntabwo yigeze aryama, ahubwo yaroze byose twari kumwe, ndamwakira, hama ndamubwira yuko tudashobora kuranga. Yarazi ko arara, ariko jewe mu uko nifuza ndamubwira ati ntabwo bishoboka. Ibyo yambwira impungenge yagira nizo nahera ko kugira ngo nkore ibyo ndiko ndakora. Yambwira ibi n'ibi akaba ari byo nkorera ko kugira ngo ngere ku cyo jewe nifuza. Naramubariye rero ati wambwiye ko utinya abirabure, ati kurara ngaha, ati birashoboka ko abanyarwanda bamenye yuko waje ngaha, ati byo byiza tuwandanyije. Aranyemerera, ndamubwira ati reka tuzoryama ejo nitwashika. Aranyemerera, turagenda neza n'imodoka jewe na Paul, tuva muri hoteli bita Ibis, turagenda tuja ku kindi kibuga cy'indege gikorera ko jet privé. Ndahaguruka turajana turi babiri, tugenda tuyaga neza. Dushitse ahantu hari icyumba cya VIP twicaramwo, nari namubariye ati nukwitwara nk'umuntu nyene adasanzwe. Turagenda twese. Mu gihe yari yicaye aho ndamwaka passport, nanje fata niyanje, mbwira umukobwa yari ariko aratwereka twicara, ndamubwira ati nimuduterere ko dutereze hariya turarushe. Bo baratureba nyene baratubona, badutira ko visa de sortie, kubera ko n'umubirigi nanje nka mu mubirigi twa dufise passport belge, nta mpamvu nimwe kuja mu Rwanda kuri twebwe ntabwo ari ngombwa. Uraza ngaha mu Birigi mu Rwanda bakaguterera ko visa ukayisabira ngaha. Ngira ngo nuko bimeze. Kugeza iyo saha Rusesabagina mu byiyumviro byiwe, mu mwanya wiwe, nababariye ngo ibyiyumviro byiwe nivyo nakorera ko kugira ngo ndonke uko nkora iyo operation, ndonke uko ndamuzana, ni icyo yambwira nicyo nahera ko na faiblesse ziwe nizo nakoreye ko kugira ngo ndamugeze imbere y'ubutungane. Amaze kumbarira gutyo, tumaze gutanga batuzaniye izo passport, umuntu aratuzanira amuha passport yiwe nanje ampa iyanje. Nyuma y'iminota mikeya baraduhamagara batubwira ati indege iriteguye. Twaragiye duca muri scan za polisi nkuko bisanzwe mu buryo bwemewe, n'amavarize yacu bayacisha mu mashini barayakontorora. Ndasohoka nsanga hanze kuri portail harateguye ivoitire nziza. Jewe nafashe umuryango wa voitire, ndavuga ati nyakubahwa president, ati nimutambuke. Araseka cyane ati kuzogeza ryari no kunyita president, ati uri president nyakubahwa. Ajamwo nanje nca hirya ninja mu modoka twurira indege. Turiye indege, mais entre temps namaze kumenya isaha y'indege n'igihe izira. Twarinjiye mu ndege, mpindura aho yicara. Ahantu yari yagiye kwicara yari kubandanya areba tableau y'indege igenda yerekana ikirere, mugeze ngaha mucana. Ntabwo nabishaka kugira bitanza gutuma ngira ingorane mu ndege, kandi jewe aho ngiye ndahazi n'indege aho igiye irahazi, ariko we mu mutima wiwe agiye hehe? Agiye Bujumbura, kandi je ngiye i Kigali. Intumbero nari mfise no kumuzana ngaha, kandi ivyo nakoze n'umutima wanje n'ubwenge bwanje bwose, icyo byonsaba numva naratuye umutwaro kuri icyo kintu, icyo bacyari cyo cyose. Ndamuzana tugeze mu ndege, umushinga nahe Paul amaze kwicara neza, haza umukobwa aratwakira nkuko bisanzwe, ariko Paul n'umuntu akunda kuganira. Paul ababajije uwo mukobwa, ariko nyuma yaho indege yaravuze ivuga, kubera ko atari indege itwara abantu benshi yaravuze, ariko ntiyavuga cyane. Ariko numva ko hatangwe gukora akayisinye. Menyere kugenda mu ndege, iyo hagiye kubitangazo hari akayisinye Kaba ukamenya ko hari itangazo rigiye gutangazwa. Nyumva rero ako kayisinye katanguye kuvuga ibyo, icyo nakoze jewe nafashe umwanya ndamuganiriza Paul, ndamubaza amakuru, wa byagenze gute ugeze ngaha, ewa ni ibintu bimeze uku. Ndamuganiriza Paul, ibyo bintu ntiyabyumva neza, ariko iyo sinye y'itangazo yavuga ibintu byo kwambara setire, ubu turahagurutse tuvuye ngaha tugiye hariya. Ndabigenza gutyo, ndamuderanja ntiyabyumva. Muri ako kanya ngize amahirwe, chance idasanzwe, baza kutwakira. Muri uko kutwakira Paul nababariye ati n'umuntu akunda kuganira, tunavuganye kuri telefone twamara n'amasaha menshi turiko turayaga. Abaza uwo mukobwa ikintu cyankomereye cyane, aramubaza ati mbe kuva ngaha kugera mu Ibujumbura n'amasaha ngahe? Umukobwa arumva ntabwo yari agiye Bujumbura, ariko Imana nkore gitangaza na senze mu mutima numva ibintu bikomeye. Ndavuga ati umukobwa Mana afasha uyu mukobwa, Mana afashe umukobwa, numva isinguye ko umukobwa nawe ahita aravuga ngo kuva ngaha kugera i Kigali bakoresha iminota, kuva ngaha kugera i Bujumbura bakoresha aya masaha, hose amasaha, kuva ngaha kugera muri Uganda bakoresha aya masaha. Mu ncamake yagombye kumwereka, aravuga ngo ibihugu byose byo mu karere ati ni ibihugu byegeranye kandi ni ibihugu bidatwara umwanya munini mu rugendo. Numvise yo hava mubaza ibindi, nca ndamushira mu bindi biyago, ngira gutya tuyaga ibindi. Ndamubwira ati mukobwa genda utuzanira amazi. Ati mbe Paul wewe urumva utarusha? Ati ndarushe reka. Ndamubwira ati duce turyama. Ngira umukobwa ndamusaba nawe turi kumwe ati mugerageze muzimye amatara. Ati Paul nturusha? Ati ndarushe, zimya amatara ibintu byose turyame. Paul yararyamye nkuko bimeze arasinzira, nanje ndaryama naho ntasinzire neza, numva nari mfise umutima ntabwo nori kuba ndi kijuju ngo sinzire, buri kanya kose nararaba. Nyuma tugiye kugera ngaha barongera barasona bavuga ko tugiye kumanukira i Kigali. Tumanutse ndevye gutya kubera ko katangazo numvise, mbona umutama ari cyasinzire gatoya. Ndavuga ati Imana ishimwe. Mu mwanya muto twururutse Paul Rusesabagina ndamubwira ati twashitse rero. Ati ati ndege ntabwo itevye mu nzira. Ndamubwira ati ni hafi. Niho tumaze kururuka yambwiye ati jimbere tugende. Ati manuka tugere. Mbwira umukobwa ati tuzanira amavalize. Twaramanutse tushitse hasi, Paul haza abagabo babiri harimo n'uwo Mike. Ndamubwira ati Mike ati sawa. Ahita yereka Paul urupapuro. Paul agenda mu modoka yiwe, nanje ngenda mu modoka yanje. Aho naho hantu mperukanira na Paul. Hari ikindi mwo kwifuza kumenya no kumbaza no kibasobanurira nyakubahwa President. Aho ngaho usoreje uravuze uti twaramanutse, ati jya imbere, ujya imbere, ariko mukigera hasi muhura na Mike cyangwa Michel, ahita amuha urwandiko naho muherukanira. Ese Michel watusobanura neza uko yamenye isaha nyayo exa iyo kugera i Kigali? Ego. Bo ndibaza ko Michel niwe yanyemereye ko azorondera indege. Ukwishura kw'indege ibyo je ntavyo nzi. Rero ntabwo umuntu yo kwishura ibintu atazi ko atazi amasaha yabyo n'ibindi ibyo byose, kuko ari we yakoze ibyo biramureba. Je cyo nakoze ni icyo cyonyene, yarabizi ibyabyo byose, yarabizi. Hanyuma hari ahandi wavuze mu makuru watangaga ko yakubwiye ko atinya ibihugu byo muri Afurika, atinya Nairobi sinahagwa, iki byose. Icyizere wamuhaye nyacyo cy'ukuntu atari kugira ikibazo ageze i Bujumbura kandi n'ahari igihugu cyo muri Afurika ni ikihe? Sobanura neza. Namubwiye ko ari iwacu, namuha icyizere. Bo reka ndabahe, ntabwo mwabyumvise neza, mumenye ko atari je namutumiye, mubyumve neza. Twabyumvise, tuba tugira ngo dusobanuze icyizere kuri jewe ni irusheho kumvikana. Icyizere kuri jewe cyo kumubarira yuko agiye Burundi nta ngorane, icyo nta cyizere namuhaye kuko we yarakifitiye. Kuko yari agiye yongera ngo harabo yari yaze nabo yavuganye nabo. Icyo cyizere ntabwo ari je nakimuhaye, yari yateguye urugendo aza abo bavuganye, urumva yari afise icyizere. Gusa icyo namubwiye nuko namubwiye ko hari indege yoboneka kujayo, ibyo byo yari abyiteguye. Okay, urakoze. Hanyuma hari ahandi wavuze ko mwaganiriye nyine akakubwira ko afite ibibazo by'abasirikari be aho ngaho i Burundi nyine iwanyu. Yego. Usibye icyo mwavuganye, nta kintu cyo gukomoza ku matorero yawe cyangwa kuyaganiriza yigeze avuga. Icyo ni ikibazo kimwe. Ikindi, ntabwo yigeze asengera mu itorero ryawe. Ni ibibazo bibiri cyane. Ntiyigeze mu byo mwaganiriye akubwira ati mfite ibibazo by'abasirikare banjye bari hariya i Bujumbura cyangwa mu Burundi. Ntiyigeze akomoza kukuganiriza amatorero yawe. Ikindi, hari ubwo mwigeze musengana mu buryo busanzwe noneho, kuko ndumva mwari muri inshuti niba ntibeshye. Wasubiza. Mutama, Icyo kibazo turagira ngo witonde kidusobanure neza. Muri gahunda yari imujyanye hari harimo no kuganiriza amatorero yawe. Oh, banyakubahwa, ibyo ni ngira ngo ibyo ni ibintu bidahura, ntabwo byohura kweri. Kuvuga mu matorero cyangwa ntimumbaze uyu Mutama. Je kuva nahura nawe ntabwo twigeze tuvugana Imana, nta Mana kuva mpura nawe twigeze tuvugana, nta niyo yigeze ambwira. Rero kuvuga ko twoba twarayaze ngo aze mu gihugu cy'u Burundi mu bintu by'Imana nk'ibyo, nta kintu n'iki twigeze tuvugana mu by'ukuri. Hama kubirebana no gusengana na eglise yanje, ntabwo ibyo bintu yigeze ahasengera. Muri iyi minsi nararebye kuri YouTube, narabisomye aho avuga ko ntuba naramuhaye invitation yo kuza kugira ngo aganire n'abakristo mu Burundi ibirebana na filme yiwe yasohoye. Banyakubahwa, uyu mugabo murarondere hose, murondere urusengero yoba yaravuzemwo ubutumwa bwiza, kuko sinumuhamagara nari naramumenye ngo ndamubarengwa aze yigisha ivyo bintu. Iyo filime ivugamwo ibintu by'ubwicanyi bwabaye ngaha, nta mpamvu n'imwe yo kuja kumuhamagara ngo aze yigishe ubwicanyi mu gihugu cy'u Burundi naho bwabaye. Nta nyungu n'imwe irimwo banyakubahwa, ntabwo nshobora kumutumira, nta n'abakristo. Deja nari naramaze kumenya uwo muntu ninde, ntabwo nari kumurihira na tike y'indege ngo mvuge ko ngiye kuriha tike y'indege uyu mugabo ko muza amagirize banyakubahwa. Ibyo byose ndibaza, kuko ni nawe yabimbwiye, yarambwiye ati iyi jet privé, ati ntihabuze 100,000 by'amadolari byo babigiye. Eglise rero yofata 100,000 ije kubyishura ku muntu adafise icyo yinjiza muri eglise, namwe murabizi, adafise ikintu n'iki yokora, ivyo bintu bidafitiye inyungu, ibyo numva ari kinyoma mu ncamake, ni kinyoma, ibyo ntabwo ari byo, sinigeze ndamutumira. Hanyuma ikindi kibazo, wavuze ko igitekerezo cyo kugira ngo umushyikirize ubutabera, wavuze uvuga n'ubutungane, ari we wakizanye. Ego. Ubwo bishatse kuvuga yuko uriya mukozi wari baguhamagara we yarahangayikishijwe nuko ushobora kuba ukorana na Rusesabagina gusa, nta kindi gitekerezo yari afite cyo kuba wamufasha. Bwa mbere bamfata nicyo cyonyene, nicyo cyonyene bagufata, we yarahangayitse yuko ukorana na Rusesabagina. Ego. Yananyeretse na message. Na message twandikirana, ambwira ko ari ni wacu mu Bubirigi babafashije kubibona. Arambwira ati naho itariki ni wavuganye n'uyu atese muravugana tego. Nta kindi gitekerezo wabonaga afite cyuko yenda gushaka ko wamufasha ikintu, uvuga ngo igitekerezo narakimuhaye wahangayitse kuko ukora na Rusesabagina kandi wowe ukaba uri n'ahangaha we yakubonye, nibyo? Oya, nta bindi byari biri inyuma, icyari gikenewe jewe narafashwe. Bambaza ibindi, nta bindi kabisa byari bihari. Nicyo bambaza, nta byo kuvuga ngo novugana n'uyu. Kandi nongere ndabasubiriremwo, kuva nabaho nta bintu bya politike nigeze njamwo, nta parti politique nigeze mbonekamwo, nta n'ibindi bintu bindi nigeze nkora. Ni nayo mpamvu ivyo nyene ndababariye nibyo nasobanuye RIB, ndabereka ko ivyo bintu ntabizi. Bon, naho byahereye. Watubwiye ku bijyanye n'urugendo rwa Rusesabagina. Yego. Watubwiye ko ari we wazanye igitekerezo Yego. cyo kugira ngo ahaguruke muri Amerika ajye i Burundi, yiyishyuriye tike yo kuva muri Amerika kugera Dubai, niko bimeze? Mwabyumvise nabi. Ntabwo ari je nazanye iciyumviro cyo kumujana i Burundi, niwe yazanye iciyumviro cyiwe cyo kuja i Burundi, ansaba kumuherekeza. Jewe ikintu nakoze, nije nazanye iciyumviro cy'uko nomuzana ngaha mu Rwanda. Untahura, unyumve neza. Oya, twabyumvishe. Yego. Navugaga yuko ari Rusesabagina wizaniye igitekerezo cyo kujya i Burundi, Yego. yiyishyurira tike yo kuva muri Amerika kugera Dubai. Cyane gose. Yego. Kuva Dubai kugera i Burundi, Yego. yari yakubwiye uburyo ari bugendemo? Ni jewe je namubwiye uburyo namubwiye ko navuganye n'indongozi z'i Burundi ko zidufacilita kubona jet privé. Aravyemera, avuga ati kweli, ati nivyo. Bo ni je ibyo byo nije nabimubwiye, ariko nongere ndabasubiremo kandi nta hantu na hamwe leta y'u Burundi kuri uru rugendo no muntu twavuganye n'umwe, nta n'umwe yigeze, nta n'uwo nabibwiye. Nabikoze uko nari nabyiteguye. Ntabwo yakubajije inyungu indongozi z'u Burundi zari kuba zifite mu kumushakira indege? Ya, uyu mushinga ntahe mwibariza byinshi ku birebana n'uruzinduko rwiwe mu Burundi. Urumva yari yambariye ko azobonana n'abantu biwe, bayonaganira n'indongozi zo mu Burundi. Ibyo ari byo byose ashobora kuba yarabizi byinshi bikwiriye iby'inyungu n'ibindi. Jewe ntushobora kumbaza ibyo bintu kuko nakubwiye ibyo nakoze n'inyungu nari ndabifitiye. Rero nimba atarabyiyumviriye ngo ivyo byumvikana ko yari afise ibintu byinshi cyane yari agiye gukora, ariko jewe nakoze ivyo nari nkwiriye gukora kugira ngo ngere kuba no mugeza imbere y'ubutungane, kubera iriya ntimba nyene nababariye y'abana b'imfubyi n'abapfakazi n'ibyabaye hariya yanyemereye ko yakoze. Ikindi kibazo, turagira ngo udusubiriremo umuntu washatse indege aranayishyura ninde? Ibyo ari byo byose, jewe uko nibaza, nababariye ko umuntu jewe nzi navuganye nawe ni umuntu bita Michel, yambwiye ko yobona indege, ivyo bintu azobimfasha. Nawe ati nimuzobimfasha, reka nanje jewe senga Imana ntegure uburyo bwose. Ndamubwiye, arambaza, yambaje inshuro nyinshi: "Uzobishobora?" Ndamubwira ati Imana iri kumwe nanje, nzobishobora, kuko haranditswe ngo Imana niwe se w'imfubyi. Ndongera ndamubarira icyanditswe kiri muri Yakobo, ndamubwira ngo uwuzi gukora ibyiza ntabikore bimubera icaha. Nimba nubona yuko hari icyo nkwiye gukora abantu bakaronka ubutungane, ntegerezwa kubikora. Rero jewe ndibaza mwozo bibaza Mike ibyo ndege. Nyakubahwa, murabaze Mike, kandi akora muri RIB, muramubaze. Ikibazo cya Ni wowe turi kubaza uyu munsi, ubundi tuzakenera tuzamubaza. Udusubize nk'aho ari wowe dufite uyu munsi ibyo uzi, iby'abandi nabo tuzakenera tuzamubaza. Ibyo ntabyo nzije kuri ibyo, ariko uwo nibaza jewe ndibaza ko ari kuko ni Mike je navuganye nawe. Nta mahera nigeze ntanga ngo nishuri indege, sinigeze ndondera n'indege jewe. Uwo navuganye nawe ni Mike, yego. Akabazo kanyuma nari mfite, mw'iyo ndege mwarimo, yari irimo abandi bagenzi? Oya, iyo ndege ni jet privé. Yari irimo jewe n'umushinga ntahe Paul, uwundi yari arimwo n'umukobwa yari ajejwe kuduserva, kutuzanira ibintu. Abandi n'abapilote, burumva n'umupilote ngira nimba ari umwe, babiri, sindabizi, ariko muri cabine narabonye umupilote. Abitwa les passagers barimwo ni jewe na Paul, nawe arabizi, twari babiri gusa. None itinéraire y'indege cyangwa se gahunda y'indege, kugira ngo abapilote bamenye ko baje i Kigali cyangwa i Burundi, ninde wayitanze? Ni wowe cyangwa hari undi muntu? Nyakubahwa, jewe nari nzi ko ngiye i Kigali, no mugenzi wanje, uwo muntu wo muri RIB twavuganye, nawe yari azi ko nje i Kigali. Umuntu atarazi ko agiye i Kigali, n'ab'indege bari bazi ko bagiye i Kigali. Umuntu atarazi ko agiye i Kigali, agiye i Bujumbura, ni umushinga ntawe Paul, yego. Oya, icyo turi kubaza ninde wabwiye indege n'abapilote ko indege ije i Kigali? Ni wowe cyangwa n'undi muntu? Ntawe nzi jewe, aucune idée. Ntawe uzi? Ntawe nzi. Ibirebana no kwishyura indege, wowe wabimenye ryari? Je nabimenye ibyo ko indege ihari, nabimenye kuri uwo munsi nyene mu masaha yo mu gitondo, Paul ariko araza, ibyo aribyo byose. Ubibwiwe N'uwo nyene Mike. Mike. Ariko kumenya uburyo yishuwemwo, ibiciro, Oya. ntabyo wamenye? Oya kweri, vraiment. Wabimenye ari Je namenye byabaye? ko indege yiteguye, kuko nanje nacyo nari namusabye ati ndondera uburyo ibisigaye. Nabikoze hafi mu gihe cy'ukwezi n'umwanya, ariko nsenga mbwira Imana ati: "Imana, afasha ibi bintu bicemo." N'ibyo by'iyo ndege rero nuko byagenze. Ngira ngo naramubariye Mike, donc Michel, wo ambarira yuko nta sinzogira ikibazo k'indege. Icyo kintu wari ukomojeho, uri muri Kenya, Ego. kugira ngo upange iyo opération byagutwaye igihe kingana iki? Oh. Waba waranavuganye na Rusesabagina, ugereranyije ni nk'inshuro zingana iki? Je Rusesabagina, kuri iyo opération y'uruzinduko rwiwe, nkiyumva nababariye ati ibyo yambwiye nibyo nakoreyeko, nibyo nakoresha. Twapanze ibi bintu ukwezi hafi ukwezi hafi n'igice, ariko ngira ngo ni ukwezi n'iminsi mikeya tubipanga. Nongera nzana ibindi, ego, uko twaganiye nawe arabizi. Hari ibyo mvuze ngaha ntuvuga byose, ntiyagomba azobibibwirira, ariko icyo nagomba gukora ni ukubereka jewe ntuze yanjye nagize kugira ngo Ibyo tumanuke. utashaka kutubwira ni ibihe? Sa? Ibyo uvugwa utashaka kutubwira ni ibihe? Azobibibwirira. None ko numvise avuga ku iradiyo yuko yaraje kuvuga ubutumwa, je nkaba nabihakanye, azobasobanurira ubwo butumwa yaraje kuvuga, nyakuba. Watubwiye ko umaze kumenya ko hari abantu bapfuye muri biriya bitero bavuze bya FRN, usa naho utongeye gukorana na Rusesabagina cyane. Ariko se nyuma yaho, uretse ibijyanye n'urugendo, mwavuganaga nk'inshuro zingahe nyuma yaho umenye ibyo bitero? Nyakubahwa, ngira ngo mu ntahure hari icyo bita gukorana n'icyo bita ku Ndavuga kuvugana, nshobora kuba Kuvugana. nabivuze. Voilà. Kuvugana. Mbere tuvugana nawe nta nyungu nari mfise kuvugana nawe, ariko kumuramutsa, kumubaza amakuru, narayamubaza mbere yaho gatoya. Ariko nyuma yaho maze kumenya ivyo bintu byose, natanguye kumukorerako kugira ngo menye neza uyu muntu ninde, uyu muntu mvugana nawe ninde, na mbere yuko RIB ifata, kuko nararebye nkurikiranye ibyo bintu, sanga amategeko mu Bubirigi shobora kuzogira ingorane barebye igihe icyo ari cyo cyose, bakambaza ati communication, kuko ibintu nkabijya n'ibintu bitanyegezwa. En plus ibintu byatangajwe, umuntu agakora ibintu akabyemera. Nari nzi ko ibyo ari byo byose ntabwo isi izoreka kurondera ibimenyetso no gukurikirana ibyo bintu. Navugana nawe nyuma yaho maze kumenya, sinavugana nawe kenshi, nawe arabizi, gake gashoboka tukavugana, ariko kenshi navugana nawe ifise objectif y'icyo ngomba kumenya. Okay. Ese akubwira ko yifuza kujya i Burundi? Yego. Hari ibyo buriya tuba twumvise ariko tuba tubwira ngo tubyumve neza kurushaho. Yego. Icyo yakubwiye neza neza, yakubwiraga ko agiye gukora iki? Bidusubiriremo. Yambarira ko agomba kuja guhura n'indongozi za FLN. Yarazikubwiye izo ndongozi? Yego, umwe ngira ngo ndamuzi izina, yaramumbwiye ngo uwitwa Jeva ni general de brigade, yambwira ko ari wahari, ubundi nawe wundi ngo uwiwabo ari muri Kongo, ariko agiye kubona nabo kugira ngo abafashe. Ibyo nivyo yambariye, ambwira ibibazo bafise n'ibindi. Nicyo cyari kimujanye. Naho ku bayobozi b'u Burundi, oya, yakubwiye aba yifuza guhura nabo cyangwa bagiye kureba? Ntabwo yigeze ambarira abayobozi azohura nabo, ariko yarambariye ko azohura n'abayobozi. Kuko urumva niwe yambwiye uruzinduko rwiwe, je ivyo niho nahereye. Kandi ikindi nacyo nyakubahwa, burya amakuru y'inkuba ntuyabwirwa n'uwikubise, uyabwirwa n'uwihushije. Jewe rero kuko nari nahuye n'ikintu gihambaye, byabaye ngombwa ngo nkurikirane umutama ABCD. Ibyo babwira byose sindabizi, ariko je ndavuga ibyo nabonye. Yarajanywe en bref no kureba abo barongozi b'abasirikare bakuru, nivyo yambariye. Yari inshuro ya mbere agiyeyo, ntabyo mwaganiriyeho? Nimba inshuro ya mbere, ya kabiri yaragiye i Burundi, ntabyo mwavuganyeho? Yigeze kumbwira ariko bya kera mbere ya za 90, ngira ngo hafi za 70, anganiza ukuntu iby'amashure n'ibindi gutyo. Ariko kujayo ngira ngo bwari ubwa mbere. Ni nayo mpamvu yanabinsaba nk'umuntu yigeze kubonana nawe, ansaba ati woronka umwanya tukazojana uruzinduko. Ngira ngo niko nibaza, ariko sindabizi kubwiwe, ngira ngo bwaba ari nk'ubwa mbere, ngira ngo ntabyo nzi, ariko aho ntaco nosubiza. Yego. Reka tugaruke ku kibazo nicyo nacyo cya nyuma ku rukiko, turaza guha abandi nabo nimba hari uwumva, yaba Rusesabagina cyangwa ubushinjacyaha bwira nimba hari icyo bifuza kubaza. Mu ndege, uretse kuganiriza Rusesabagina, muri ya ndege wavuze yamuzanye i Kigali, yego, cyangwa se ibyo wamusabye ngo abe yaryama, yego, nta kindi kintu wamuhaye cyo kumusinziriza? Gusinzira nicyo kibazo cy'urukiko. Ikintu nk'ibinini cyangwa ibindi binyobwa bituma asinzira. Yo, nawe mwomwibariza ari ngaha, twaryamye twese, twasangiye nawe, turyama twese. Abaduserevye, uwaduserevye n'umwe, twagiye turaruhuka, nta kintu n'iki, jewe nta kinyobwa nari mfise cyo mu ndege, twanyweye ibyo baduhaye, araruhuka nanjye ndaruhuka, nta na kimwe. Yego. Okay, nimba hari abandi bifuza kugira icyo babaza uyu mutangamakuru, haba Rusesabagina n'umwunganizi we, n'abo ubushinjacyaha, mbere yuko tuzagana ku musozo. Nari nibagiwe kubaza iyo nyota y'ubutabera, ni Constantin? Yego. Wayitewe n'iki inyota y'ubutabera kugira ngo wumvaga byanze bikunze ugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo Paul Rusesabagina agere imbere y'ubutabera? Iyo nyota wayitewe n'iki? Imbere yanyu nyakubahwa perezida, iyi nyota nta kindi cyayinteye, nayitewe n'ibikorwa by'Imana nkora, kuko ntabwo umuntu yoba aja mu ijuru ngo abaje mu bwicanyi. Maze gutahura neza ibikorwa by'umutama, anansubiremo ijambo ntigeze numva n'umuntu wese nahuye nawe ku isi ngo ntabwo mbabaje nuko abo bantu bapfuye, ati icyo si cyo kibazo gihari, ati ahubwo mbabajwe nuko Sankara yabivuze, nkumva yuko gupfa kw'abantu ntacyo bimubwiye. Nace mu mutima wanje mpanagura, ndavuga ati mpuye n'ingorane kweri, kumva nohura n'umuntu ameze uku n'igitangaza. Icyashizemo ingufu n'ibyanditswe byera, n'ijambo ry'Imana, kumva rudakwiye kwifatanya n'abantu bakora ibintu nk'ibyo. Icya kabiri, ayo mashusho nakunze kubona ama image mu maso yanje y'ivyo nabonye, nkaja kuri ntuze nkabona abana barira, imfubyi, kuko Bibiliya iratubuza kwica, iratubuza kumena amaraso y'utariho urubanza. Mu itanguriro baravuga ngo amarira ya mwene nyoko ararira ahorera mu butaka, ati mporera. Ivyo byose nk'umukozi w'Imana nabonye ko ari ngombwa. Jewe hari naho nshobora kuvuga ati ni Mpwemu Yera yashizemo ingufu nyinshi cyane, kuko naranasenze, naranisonzesheje vuga ati Imana umunsi umwe kora igitangaza, zijya mpfubyi n'abajya bapfakazi baze baronke ubutungane. Rero ni Imana novuga yabifashijemwo no kwanka ikibi, nivyo bintu kabisa byamfashije. Ntabwo wabitewe nuko wabishizwemo n'uwo Mike watubwiye cyangwa Michel. Nyakubahwa, abantu bashobora gukora ibintu ari benshi, banza uha uburemere bwo kubona jewe nka musenye. Ntabwo nize karate, ntabwo nzi kurasisha inkoho, nemera kuja muri ivyo bintu, nkemera kugira uwo mwuka wo kuba nokora icyo gikorwa. Nari mfise ibintu bibiri bibaho muri rusange, nshobora gupfa canke nkakira, ariko ndemera ndabijamwo kubera ishaka riri muri nje. Nakuba ariyo haranditswe ngo uwuzi gukora iciza ntagikore bimubera icyaha, nta wundi muntu. Uwo Mike Michel nta kintu yigeze ampusa. Je ndababarira ko ari naje nazanye ide ndayibwira Michel, yego nta kindi kintu kabisa, nta nubwo bafise naho meme byonsaba icyo ari cyo cyose. Icyo nari nkwiriye gukora nakoze igikwiye mu gihe gikwiye kandi mu gihe cyacyo. Murakoze cyane. Uretse Rusesabagina hari undi muntu wo muri FRN mwigeze mugirana ibiganiro? Byose aho niyumvire neza. Hari undi muntu wo muri iriya mutwe wa FRN mwigeze mugirana ibiganiro? Keretse abo yagiye anyereka, keretse abo yagiye anyereka rimwe harabo yanyeretse, ariko nta communication zirenze twigeze dukorana. Kandi nabo nimba munyemereye hari ibintu ntashobora kuvuga kubera ko nizera kugira ngo mbe no bivuga igihe gikwiye, kugira simpa umwanya umuntu wo kwiyumvira kuri ibyo bintu cyangwa atangwa atekereza ibimenyetso bifatika. Nibi ndababariye ndabyemeye, ariko mu gihe ubutungane muzifuza yuko ndabaha ibindi bimenyetso nzobiba. Ni muri cadre rero ntashobora kuvuga umuntu cangiri igihe icyo ari cyo cyose. Ngira ngo ikibazo cy'urukiko cyarakumenya niba uretse Rusesabagina, yego, nimba hari abandi bantu mu mutwe wa FRN twongereho nabo mu ishaka rya MRCD mwavuganye, ibindi wazabivuga icyo gihe niba ubucamanza bo gukeneye. No kivuga ngo ego hari abo yampuje nawe twavuganye. Ya. Ko urakoze cyane, urukiko ruragushimiye. Murakoze cyane. Ubwo nyine nko kubyivugiye uyu munsi twari kubirebana no kuza kwa Rusesabagina mu Rwanda, ibindi birebana n'urubanza mu mizi nibiba ngombwa ibyo byazavugwa.